Ty natáčaš? Sír. Jemu hovorí penis. Ne, čo tebe? Však to bliklo, natáčaš. Sa ti zná, ty kokot. Ty natáčaš. Nenatáčam, počkaj, odfočíme Hundíka. Hundík sír, to je Facebook. Facebook. Abík natáča, takže fail. Nenatáča. Facebook, hovorí mu Faust, ty vole, úplne. Nemám fakle, ty kokot. Všechno na fóru. Miláčku. Úplne, ty vole, hovorí mu Faust. Ale ty úplne natáčaš, ty kokso. Pritul sa k Miláčkovi trošku. Ale ne až tak veľmi, hej. Dobre, stačí, už sa netúľte, hej. Nechaj. Poď sem, my sa prituleme spolu, poď Ty sem. kokot, jak dve šteniatka do piče. My sa prituleme spolu, ty vole, úplne. Ale my sa My sme moji, proste. Ne, my sa nebudeme zbotkovať. Co chceš? Na ktorom mobil? Zasa na zemi. Ja zemi. Ja nehorím. Ty horíš, ty kokos, horíme spolu. Horíme spolu. Jedno druhé horíme, proste, my sme ohniví chlapci. Sme ohniví chlapci a ty som robil hokejku, hej. Úplná hokejka, pozrite sa, to je proste... Hokej, ješ. Rachta leží, počkej, to je zaujímavejšie. Otevřenej poklop. Zase, sakra, neslav na mňa, ty kokot. Huntek, debil. Tam je tajomstvo pajonského lesa. Choď sa do pičky. Tam je tajomstvo pajonského lesa. Ale pekne ti svieti, Arafatka, môžem ti dupnúť na tričko? Ne, už mám to bolo, ty kokot. To je plný les, Pajon Forest, ty vole, úplne, že ideme expiť, ty vole, no Pajon Forest to je ako, jo? Samara. Tam buš, ty kokot, úplne, Tatím, Pajon Forest, taký... máš laticka? Kopni si Lení. No to samé peniaze mám pod tebou. Moje Peníze! Peníze! Ne! Vacka, ty vole. Ulovil... Viek posledné vacku, jo? Kurva, ty. Já jsem vyexpila. Co si to vyexpila Lení? Zabila si Já mám jevetko. 29. Mamonite! 39 má. Úplný Mamonite teraz. Pozri hen. Mamonite! Kýv za 20, kokot. Hej! Matej. Mamonite. Kýv, love! Další. Peniaze, ale ne dokáž. Počuj, Sonic Blow. Raz, dva, tri, štyri. Teda, padám. Samé 7, peniaze 8. padajú. Falcon Assault, poď Falcon Assault. Samé peniaze. Bubaky, love, drobné šušne. Dáme futbal? Big More Bubake. No ty máš 3 10 koruny, to bychom mohli. Ďakujem, že mám 30 koruny. Ten byli. Vypiču si. Jeden ožratejší jak druhý. Drž, piču, ty sa to nehovoril. Ja som trezvý, bebe. Natáčaš vôbec? Dúfam, že hej. 2 koruny. To je krákala, alebo Ja bežte mu. Aj ty urob. Abiku! Abiku! Áno. Opica! nejde Ty mi. kokko, tak sa... Ideš. Úplne, ty vole. Musíš mi vyliezť do záberu, no tak už asi ne, kokot. Nejde mi to. Jestli měl do certifikátní. No, díksocky. Au. To není smiešné inak, ono. Ja vylezem niekde inde. Kade? Tam vylez na rudáka. Hej, maj. Páme kamera má. No samozřejmě. Ty kokot vidí svetielko. Jaký sa máte idiot? Rád by som vedel, hej, prečo zase... ADUČ SL. Ahoj. Proč ti to natočilo? Křesťanská demokracie.